Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni iman wa rahman. Ya Rabb, tambahkan ilmu kami, tambahkanlah kefahaman kami. Surah pembukaan dimulai dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Segala puji-pujian bagi Allah, Tuhan semesta alam, yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, yang menguasai hari pembalasan. Hanya kepada Engkaulah kami menyembah, dan hanya kepada Engkau kami mohon pertolongan. Tunjukkan kami ke jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau kurniakan nikmat kepadanya, bukan mereka yang dimukai dan bukan pula mereka yang sesat. Surah Lembu Betina. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim. Kitab ini tidak ada sebarang keraguan padanya, petunjuk bagi mereka yang bertakwa, yaitu mereka yang percaya kepada yang gaib, melaksanakan solat dan menginfakkan sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada mereka. Dan mereka yang percaya kepada apa yang diturunkan kepadamu dan yang telah diturunkan sebelummu, serta mereka yakin adanya akhirat. Mereka itulah yang mendapat petunjuk dari Tuhan mereka, dan mereka itulah orang yang beruntung. Sesungguhnya orang kafir sama saja bagi mereka, sama ada kamu beri amaran atau tidak kamu beri amaran, namun mereka tidak juga akan percaya. Allah mengunci hati dan pendengaran mereka, mengatakan mereka telah tertutup dan mereka akan mendapat azab yang berat. Dan di antara manusia ada yang berkata, kami percaya kepada Allah dan hari akhirat, padahal mereka sebenarnya bukan orang yang beriman. Mereka menipu Allah dan orang-orang yang beriman, padahal mereka hanyalah menipu diri sendiri, tetapi mereka tidak menyadarinya. Di dalam hati mereka ada penyakit, lalu Allah menambah lagi penyakitnya, dan mereka mendapat azab yang pedih kerana mereka berdusta. Apabila dikatakan kepada mereka, janganlah berbuat kerosakan di bumi, mereka menjawab, sesungguhnya kami orang yang berbuat baik. Ketahuilah, sesungguhnya mereka itu orang yang berbuat kerosakan, tetapi mereka tidak menyadari. Apabila dikatakan kepada mereka, berimanlah kamu sebagaimana orang lain telah beriman, mereka menjawab, patutkah kami ini beriman sebagaimana berimannya orang yang bodoh itu? Ketahuilah, sesungguhnya mereka itulah yang bodoh, tetapi mereka tidak mengetahui. Dan apabila mereka bertemu dengan orang-orang yang beriman, mereka berkata, kami telah beriman. Tetapi apabila mereka kembali kepada syaitan-syaitan mereka, mereka berkata pula, sesungguhnya kami tetap bersama kamu, kami sebenarnya hanya berolok-olok. Allah akan memperolok-olokkan dan membiarkan mereka meraba-raba di dalam kesesatan. Mereka itu orang yang memberi kesesatan dengan petunjuk, maka perniagaan mereka itu tidak akan beruntung dan mereka tidak mendapat petunjuk. Perumpamaan mereka itu samalah seperti orang-orang yang menyalakan api. Apabila api itu menerangi di sekelilingnya, Allah memadamkan cahaya mereka itu dan membiarkan mereka di dalam kegelapan, tidak dapat melihat. Mereka itu pekak, bisu dan buta, sehingga mereka tidak dapat kembali. Atau seperti hujan lebat dari langit yang disertai kegelapan, petir dan kilat. Mereka menyumbat telinga mereka dengan jari-jarinya disebabkan suara petir itu, kerana takut mati. Sedangkan Allah mengepung orang-orang yang kafir itu. Kilat itu hampir-hampir menyambar penglihatan mereka. Setiap kali ia menerangi, mereka berjalan di bawah itu. Dan apabila gelap menjelubungi mereka, mereka pun berhenti. Sekiranya Allah menghendaki, tentulah Dia menghilangkan pendengaran dan penglihatan mereka. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Wahai manusia, sembahlah Tuhan kamu yang telah menciptakan kamu dan orang-orang yang terdahulu sebelummu, supaya kamu terpelihara.
Dialah yang menjadikan bumi sebagai hamparan bagi kamu dan langit sebagai atap. Dan dia yang menurunkan air dari langit. Lalu dia keluarkan dengan itu buah-buahan sebagai rezeki bagi kamu. Maka janganlah kamu mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah, padahal kamu semua mengetahui. Sekiranya kamu merasa ragu tentang apa yang kami turunkan kepada hamba kami, maka cubalah buat dan datangkanlah suatu surah yang sebanding dengannya, dan panggillah penolong kamu selain Allah, jikalau kamu orang yang benar. Maka jika kamu tidak mampu membuatnya dan kamu tidak akan mampu, maka takutlah kamu kepada mereka neraka yang bahan bakarnya manusia dan batu yang disediakan bagi orang-orang kafir. Sampaikanlah kabar gembira kepada orang yang beriman dan berbuat kebajikan, bahawa untuk mereka syurga yang mengalir bawahnya sungai-sungai. Setiap kali mereka diberi rezeki buah-buahan dari syurga itu, mereka berkata, inilah rezeki yang pernah diberikan kepada kami dahulu. Mereka diberi serupa, di sana mereka beroleh pasangan yang suci, mereka kekal di dalamnya. Sungguh Allah tidak malu membuat perumpamaan nyamuk atau yang lebih kecil daripada itu. Adapun orang yang beriman, mereka tahu bahawa itu benar dari Tuhan mereka. Orang kafir berkata, apa maksud Allah membuat perbandingan ini? Dengan itu banyak orang yang dibiarkannya sesat, dan dengan itu juga banyak orang yang diberikannya petunjuk. Tetapi yang disesatkannya itu hanyalah orang yang fasik, yaitu orang-orang yang melanggar perjanjian Allah setelah diperteguhkannya dan memutuskan perkara yang diperintahkan oleh Allah untuk disambungkannya, serta mereka juga melakukan kerosakan di bumi. Mereka itulah orang yang merugi. Mengapa kamu kafir kepada Allah, padahal dahulu kamu mati, lalu dia hidupkan kamu, kemudian dia matikan kamu, lalu dia hidupkan kamu, kemudian kepadanya kamu dikembalikan. Dia yang menjadikan segala apa yang ada di bumi untuk kamu, kemudian dia menuju ke langit, lalu dijadikannya 7 petala langit, dan dia maha mengetahui segala sesuatu. Ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di muka bumi. Mereka berkata, apakah engkau hendak menjadikan di bumi itu orang yang membuat bencana dan tumpahkan darah? Padahal kami sentiasa bertasbih dengan memujimu dan menyucikanmu. Dia berfirman, sesungguhnya aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahuinya. Dia telah mengajarkan kepada Adam akan segala nama-nama benda-benda, kemudian dikemukakannya kepada para malaikat itu. Lalu dia berfirman, terangkanlah kepadaku nama benda-benda ini semuanya, jika kamu golongan yang benar. Mereka menjawab, Maha suci engkau, tidak ada yang kami ketahui selain apa yang telah engkau ajarkan kepada kami. Sesungguhnya engkaulah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Allah berfirman, wahai Adam, terangkanlah kepada mereka nama benda-benda itu semua. Maka setelah dia menyebutkan nama-namanya, Allah berfirman, bukankah telah aku katakan kepadamu bahwasanya aku mengetahui rahsia langit dan bumi, dan aku mengetahui apa yang kamu nyatakan dan apa yang kamu sembunyikan. Dan ketika kami berfirman kepada para malaikat, tunduklah kamu kepada Adam, lalu mereka pun tunduk kecuali iblis. Ia menolak dan sombongkan diri, dan ia termasuk golongan yang kafir. Dan kami berfirman, wahai Adam, tinggallah kamu dan isteri kamu ke dalam syurga dan makanlah dengan nikmat yang ada di sana sesuka hati kamu. Tetapi janganlah kamu menghampiri pokok ini, nanti kamu termasuk orang-orang yang zalim. Setelah itu syaitan memperdayakan mereka berdua dari syurga itu sehingga keduanya dikeluarkan dari nikmat di sana, dan kami berfirman, turunlah kamu, sebagian kamu menjadi musuh bagi yang lain. Bagimu ada tempat tinggal dan kesenangan di bumi sampai waktu yang ditentukan. Kemudian Adam menerima beberapa kalimah daripada Tuhannya, maka Allah menerima taubatnya. Sesungguhnya dia maha penerima taubat lagi maha penyayang. Kami berfirman lagi, turunlah kamu semuanya dari syurga itu. Kemudian jika datang petunjuk dariku, maka sesiapa yang mengikuti petunjukku itu, nescaya tidak ada kebimbangan bagi pada mereka, dan mereka pula tidak akan berduka cita.
Adapun orang-orang yang kafir dan mendustakan ayat-ayat kami, mereka itu ialah penghuni neraka. Mereka kekal di dalamnya. Wahai Bani Israel, ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepada kamu, dan penuhilah janji kamu denganku, agar aku penuhi janjiku kepada kamu. Dan takutlah kepada aku sahaja, dan percayalah kamu kepada apa yang telah aku turunkan, yang mengesahkan apa yang ada pada kamu. Dan janganlah kamu menjadi orang yang mula-mula kafir kepadanya. Janganlah kamu menjual ayat-ayatku dengan harga murah, dan kepada aku sahaja hendak kamu bertakwa. Janganlah kamu campur adukkan kebenaran dengan kebatilan, dan kamu menyembunyikan kebenaran, padahal kamu semua mengetahuinya. Dan dirikanlah solat, tunaikanlah zakat, serta rukuklah bersama orang yang rukuk. Mengapa kamu menyuruh orang lain kebajikan, padahal kamu melupakan dirimu sendiri, sedang kamu membaca kitab? Tidakkah kamu fikirkan? Mohonlah pertolongan dengan sabar dan solat. Itu sungguh berat kecuali bagi orang yang khusyuk, iaitu mereka yang yakin bahawa mereka akan menemui Tuhan mereka dan bahawa mereka akan kembali kepadanya. Wahai Bani Israel, ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepada kamu, dan aku telah melebihkan kamu dari semua umat yang lain. Dan takutlah kamu pada hari tidak seorang pun dapat membela orang lain sedikit pun, sedangkan syafaat dan tebusan apapun darinya tidak diterima, dan mereka tidak akan ditolong. Dan ketika kami menyelamatkan kamu daripada pengikut-pengikut Firaun yang sentiasa menyeksa kamu dengan siksaan yang seburuk-buruknya, mereka menyembelih anak-anak lelaki kamu dan membiarkan hidup anak-anak perempuan kamu. Dan yang demikian itu adalah bencana yang besar daripada Tuhan kamu. Dan ketika kami membelah laut bagimu sehingga kamu dapat kami selamatkan, dan kami tenggelamkan Firaun bersama tenteranya, sedang kamu semua menyaksikannya. Dan ketika kami menjanjikan kepada Musa 40 malam, kemudian kamu menyembah anak lembu sepeninggalannya, dan kamu sebenarnya orang-orang yang zalim. Kemudian kami memaafkan kamu setelah itu supaya kamu bersyukur. Dan ketika kami berikan kepada Musa kitab dan pemisah supaya kamu mendapat petunjuk. Dan ketika Musa berkata kepada kaumnya, wahai kaumku, sesungguhnya kamu benar-benar telah menzalimi dirimu sendiri dengan menyembah anak lembu itu. Kerana itu bertaubatlah kamu kepada penciptamu dan bunuhlah dirimu. Yang demikian itu lebih baik bagi kamu di sisi penciptamu, agar dia menerima taubatmu. Sesungguhnya dia maha pengampun lagi maha penyayang. Ketika kamu berkata, wahai Musa, kami tidak percaya kepadamu sehingga kami melihat Allah dengan jelas. Dengan itu halilintar menyambar kamu, sedangkan kamu semua melihatnya. Kemudian kami bangkitkan kamu setelah kamu mati supaya kamu bersyukur. Dan kami menaungi kamu dengan awan, dan kami turunkan kepada kamu manan dan salwa. Makalah yang baik-baik daripada rezeki yang telah kami kurniakan kepada kamu. Mereka tidak menzalimi kami, tetapi sebenarnya mereka telah menzalimi diri sendiri. Ketika kami berfirman, masuklah kamu ke negeri ini, lalu makanlah dengan nikmat yang ada di sana sesukamu, dan masuklah melalui pintunya dengan tunduk, dan katakan, ya Allah, ampuni dosa kami, saya kami ampuni kesalahanku. Kami tambah bagi orang yang berbuat kebaikan. Kemudian orang-orang yang zalim itu mengubah perintah yang dikatakan kepada mereka dengan melakukan yang sebaliknya. Maka kami turunkan bencana dari langit kepada orang-orang yang zalim itu, kerana mereka sentiasa berbuat fasik. Ketika Musa mohon air untuk kaumnya, kami berfirman, pukullah batu itu dengan tongkatmu, maka terpancut darinya 12 mata air. Setiap puak telah tahu tempat minum mereka. Makan dan minumlah kamu dari kurnia Allah, janganlah kamu mengacau di bumi. Dan ketika kamu berkata, wahai Musa, kami tidak tahan hanya dengan satu macam makanan sahaja, maka mohonkanlah kepada Tuhanmu untuk kami, agar dia memberikan kami apa yang ditumbuhkan bumi daripada sayuran,
mentimun, bawang putih, kacang dal dan bawang merah. Musa menjawab, apakah kamu meminta sesuatu yang buruk sebagai ganti daripada sesuatu yang baik? Pergilah ke suatu kota, pasti kamu akan peroleh apa yang kamu minta itu. Kemudian mereka ditimpa kehinaan dan kepapaan dan mereka mendapat kemurkaan dari Allah. Hal itu ialah kerana mereka mengingkari ayat-ayat Allah dan membunuh para nabi tanpa ada alasan benar. Yang demikian itu terjadi adalah kerana mereka selalu mendahaka dan melampaui batas. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, orang Yahudi, orang Nasrani dan orang Sabi'in, sesiapa sahaja di antara mereka itu yang beriman kepada Allah dan hari akhirat dan berbuat kebajikan, maka mereka mendapat pahala daripada Tuhannya dan tidak ada kebimbangan pada mereka, dan mereka pula tidak akan berduka cita. Dan ketika kami mengambil janji setia kamu dan kami angkat gunung Tursina di atas kamu, berpegang teguhlah dengan apa yang telah kami berikan kepada kamu dan ingatlah apa yang ada di dalamnya agar kamu bertakwa. Kemudian setelah itu kamu berpaling, maka jika bukan kerana kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu, pasti kamu termasuk orang yang rugi. Dan sesungguhnya kamu telah mengetahui orang di kalangan kamu yang melanggar pada hari Sabtu. Lalu kami berfirman kepada mereka, jadilah kamu kera yang hina. Maka kami jadikan apa yang berlaku itu sebagai peringatan bagi orang-orang pada masa itu dan bagi mereka yang datang kemudian, serta sesuatu pengajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Dan ketika Musa berkata kepada kaumnya, Allah memerintah kamu agar menyembelih seekor lembu betina, mereka berkata, apakah kamu hendak menjadikan kami sebagai ejek-ejekan? Dia menjawab, aku berlindung kepada Allah agar tidak termasuk orang-orang yang bodoh. Mereka berkata, mohonkanlah kepada Tuhanmu untuk kami agar dia jelaskan kepada kami tentang itu. Dia menjawab, dia berfirman, lembu betina itu tidak terlalu tua dan tidak terlalu muda, tetapi pertengahan antara itu. Maka kerjakan yang diperintahkan kepadamu itu. Mereka berkata, mohonkanlah kepada Tuhanmu untuk kami agar dia jelaskan kepada kami apa warnanya. Dia menjawab, dia berfirman, itu adalah lembu betina kuning tua warnanya, yang menyenangkan orang yang memandangnya. Mereka berkata lagi, mohonkanlah kepada Tuhanmu dengan kami untuk kami agar dia menjelaskan kepada kami tentang itu, kerana sesungguhnya lembu itu belum jelas bagi kami, dan jika Allah menghendaki niscaya kami mendapat petunjuk. Dia menjawab, dia berfirman, itu adalah lembu betina yang tidak pernah digunakan untuk membajak tanah dan tidak pula untuk mengair tanaman, tidak cacat dan tanpa belang warnanya. Mereka berkata, sekarang barulah kamu menerangkan yang sebenarnya. Lalu mereka pun menyembelihnya, dan nyaris-nyaris mereka tidak dapat melaksanakannya. Ketika kamu membunuh seorang manusia dan kamu tuduh-menuduh sesama sendiri tentang pembunuhan itu, tetapi Allah melahirkan apa yang kamu sembunyikan. Kami berfirman, pukullah si mati dengan sebagian dari itu. Demikian Allah menghidupkan orang yang telah mati, dan dia memperlihatkan kepada kamu tanda-tandanya agar kamu berfikir. Kemudian setelah itu hati kamu menjadi keras seperti batu, bahkan lebih keras lagi. Padahal dari batu itu ada anak-anak sungai yang mengalir daripadanya. Ada pula antaranya yang terbelah lalu keluarlah mata air daripadanya. Dan ada juga di antaranya yang jatuh ke bawah kerana takut kepada Allah. Sedangkan Allah sekali-kali tidak lalai terhadap apa yang kamu kerjakan. Maka apakah kamu sangat mengharapkan bahawa mereka akan percaya kepadamu, padahal ada suatu puak daripada mereka mendengar firman Allah, lalu mereka mengubahnya setelah memahaminya, padahal mereka mengetahui. Dan apabila mereka bertemu dengan orang-orang beriman, mereka berkata, kami telah beriman. Tetapi apabila mereka berjumpa sesama sendiri, mereka berkata, patukah kamu menceritakan kepada mereka tentang apa yang telah diterangkan Allah kepada kamu?
sehingga mereka menjadikan itu hujah untuk mengalahkan kamu di sisi Tuhan kamu. Tidakkah kamu mengerti? Dan tidakkah mereka ketahui bahwa Allah mengetahui apa yang mereka rahsiakan dan apa yang mereka nyatakan? Dan di antara mereka itu pula ada orang yang buta huruf. Mereka tidak memahami isi kitab kecuali penerangan-penerangan yang dusta, dan mereka hanyalah menduga-duga sahaja. Maka celaka besarlah bagi orang-orang yang menulis kitab dengan tangan mereka sendiri. Kemudian mereka berkata, ini dari sisi Allah, untuk menjualnya dengan keuntungan duniawi. Maka celaka besarlah bagi mereka kerana tulisan tangan mereka itu. Dan kecelakaan besarlah bagi mereka kerana apa yang mereka usahakan itu. Mereka berkata, api neraka tidak akan menyentuh kami kecuali beberapa hari sahaja. Katakanlah, apakah kamu sudah mendapat janji dari Allah sehingga Allah tidak menyalahi janjinya? Ataukah kamu mengatakan tentang Allah sesuatu yang tidak kamu mengetahuinya? Bukan begitu. Barang siapa berbuat jahat dan dosanya telah menenggelamkannya, maka mereka itu ahli neraka. Mereka kekal di dalamnya. Sebaliknya, orang beriman dan berbuat kebajikan, mereka itu ahli syurga. Mereka kekal di dalamnya. Dan ketika kami mengikat janji dengan Bani Israel, janganlah kamu menyembah selain Allah dan berbuat baiklah kepada kedua-dua ibu bapa, kaum kerabat, anak yatim dan orang miskin, dan ucapkan tutur kata yang baik kepada manusia. Dirikanlah solat dan berikanlah zakat. Kemudian kamu berpaling kecuali sebagian kecil daripada kamu, dan kamu sememangnya pembangkang. Dan ketika kami mengikat janji dengan kamu, janganlah kamu menumpahkan darah kamu, dan janganlah kamu mengusir sesama sendiri daripada kampung halaman kamu. Kemudian kamu berikrar dan juga telah bersaksi. Kemudian kamu berbunuhan sesama sendiri dan mengusir sebahagian dari kamu keluar daripada kampung halamannya. Kamu saling membantu mereka di dalam kejahatan dan permusuhan. Padahal jika mereka datang kepada kamu sebagai tawanan, kamu tebus mereka, sedangkan kamu dilarang mengusir mereka. Apakah kamu hanya percaya kepada sebagian kitab dan ingkar akan sebagian yang lain? Maka tidak ada balasan bagi orang yang berbuat demikian di antara kamu, selain kehinaan dalam kehidupan dunia ini. Dan pada hari kiamat mereka dihumbankan ke dalam azab yang amat berat. Dan Allah sekali-kali tidak lalai terhadap apa yang kamu kerjakan. Mereka itu adalah orang-orang yang membeli kehidupan dunia dengan akhirat. Justru itu mereka tidak diringankan azabnya, dan mereka pula tidak akan ditolong. Sesungguhnya kami telah memberikan kitab kepada Musa